Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog ib thaj tsam uas nyob rau teb chaws Xa Pas na, ntawm no ib lub qhov chaw cov phooj ywg nyob ib thaj tsam saum lub roob siab siab no, lawv ua tau ib qhov chaw ua si nyob ntawm no na. Hnub no peb yuav coj peb sawv daws mus saib saib zoo li cas na yom. Qhov ntawm no yog lub qhov rooj uas pib nce mus na. Qhov no yog qhov rooj no, peb saib na, tom no yog txoj kev uas nce nram qab, nram no mus mas tseem muaj qhov zoo zoo heev thiab, tab sis ib pliag peb mam mus saib. Peb mus no saum ntej saum no mas thiaj muaj chaw zoo nkauj li cas na. Ces tam sim no peb ob leeg tuaj, tus tswv uas ua na, peb tab tom ntsib mus na. Tam sim no peb ntsib mus saib, peb nrog tham saib muaj li cas na yom. Nyob saum no peb tab tom ntsib mus na, nyias twb ua ntej saum ntej nej tos kuv lawm. Ces nyob no tab tom txog ntag na. Ua ntej ces peb tham peb lo lus rau peb li mam mus na. Txog lawm, nyob zoo os phooj ywg. Koj npe hu li cas no, koj hais ob peb los qhia koj tus kheej rau peb paub yom. Kuv lub npe hu ua Qhua no, kuv lub npe laus ces hu ua Foom Tsav Qhua no. Foom Tsav Qhua, Hmoob dab ces hais li ntawd yom, Foom Tsav Qhua. Ces zoo siab tau paub koj thiab, hnub no tuaj txog ntawm thaj chaw no lawm ces koj piav me ntsis ntawm thaj tsam ua si no rau peb mus no saud, nws deb li cas tej ntawd puas piav tau me ntsis rau peb sawv daws ib tsoom kwv tij phooj ywg tau saib na paub. Ib yam li nce lub saud no mas peb tsis tau ntsuas twb tsis paub meej li cas tab sis mas muab hais los ntawm kev nce no rau saud no mas muaj li 200 mev. 200 mev yom, 200 mev. Xam ntawm wb nyob no mus rau saud, txhob yog xam nrad tuaj no nws deb zog thiab. Tseem tshaj thiab yom, yog xam nram ub tuaj no puas yuav, ntshe yuav ze li 1 kis lus tej los tsis muaj. Ntshe tsis tshua muaj thiab. Tab sis xav muaj lawm puas yog? Saum no mas nws tseem muaj tej yam zoo nkauj rau peb pom li cas peb tsis tau paub yom, tab sis cia koj coj ib mus ib mus txog saud muaj dab tsi peb mam sib tham yom. Ntseeg cia siab thiab cov phooj ywg sawv daws na, peb saib no saum na, saum no mas zoo nkauj heev. Cov phooj ywg sawv daws lawv ua tau zoo nkauj heev li na, txoj kev no mus ces peb tam sim no peb pib ncig mus saum na, saib muaj dab tsi na ces peb pib mus na, peb ob leeg mus na. Peb mus ntag lawm, kuv coj peb sawv daws peb ncig mus saib. No yog cov phooj ywg cov tswv ib tug kiag uas ua na, tsis yog ib leeg ob peb leeg koom tab sis yeej yog ib tug kiag nyob hauv ntag na. Tej thaum yog tus hom nab los sis yog tus thib ob ntag lawm. Ces hnub no ces peb mus saib ntag lawm. Ces peb sawv daws mam mam li mus no saud. Txoj kev no mas zoo nkauj heev na. Cov phooj ywg sawv daws mas lawv muaj cov pob zeb no mas yog xaiv cov dawb dawb thiab lawv muaj cov pob zeb nyob ntawm tej coj tsoo coj los sib txhim ua xwb na. Ces peb saib na, ho peb paub li ntawd, ces yeej zoo nkauj heev na. Leej twg ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais nyob lub teb chaws twg tuaj txog los los nej ho sib hais sib nug es ho tuaj ho coj sawv daws mus saib ib si na. Ces nim no ces teb chaws Xa Pas kuj muaj ntau yam zoo nkauj heev. Yav tas los ces yog lwm haiv neeg ua xwb, tab sis nim no muaj kiag yog peb Hmoob ua kiag thiab ntag na. Tiam sis cov phooj ywg sawv daws tsis tau ua tau tiav heev, tseem tab tom ua ces yuav ntev me ntsis ib lub sij hawm tej. Ces ib nyuag ntsis toj zog peb mus hais lus ib nyuag no nqus pa loj zog los siab ntev na, vim tias nyias ib ncig toj heev. Tab sis nyias zoo nkauj lawm, tuaj txog tias tau mus kom txog, mus txog saud thiab zoo li cas peb thiaj pom. Tso peb sawv daws mus saib na. Tej lub qhov zeb qhov tsua los ntag, zaj nkaus li Nuj Nplhaib thiab Ntxawm ntag lauj. Tej no peb saib, tej no mas yog pob zeb sib thaiv kiag tab sis cov phooj ywg muab pob zeb coj los ua li cas los ua tsis tau, ces lawv thiaj li muab maiv coj los laum qhov tso tshuaj kom tawg xwb, tsis kav tua lawm. Nyob tej no ze vaj tsev tsis kav tua lawm, ces muab cov tshuaj coj los tso. Cov qhov nyob kiag no na, cov no mas tsis yog tias dag dag sawv daws, tiag tiag na. Zoo nkauj heev. No yog ib lub roob uas nyob siab siab saum no thiab. Tsis tau yog lub roob siab siab heev tab sis yog qhov ntawm lub zos Hmoob ces muab xam tias ntshe lub no yog lub siab tshaj. Ces ib pliag peb mam nrog tus phooj ywg tham seb puas yog lub siab tshaj los sis tseem muaj lub nyob hauv lub zos no thaj tsam no tseem muaj lub siab dua. Yuav luag tsis taus li ntag. Yuav ntau lawm. Ntawm no mas yog lub tsev, phooj ywg tias yog lub tsev hoob nab no na, muab hais rau peb cov neeg sawv daws tias lub hoob nab los sis lub tsev tawm rooj no nyaj vim xeeb. Ces peb mus no saud na, zoo heev. Ces peb tuaj txog li no ces tsis nyuaj li. Dhau plawv sab tim no ces zoo nkauj kawg li na. Sab tim no ces ib zaj pob tsuas xwb na. Ces ib tag kis koj tuaj mas tseem muaj huab thiab, zoo nkauj tshaj na. Tej tsaig ntsis ze dub nciab no xwb na. Ces lawv hais kaus kub kaus nyiaj li kaus ntsw, yam saib mas zoo nkauj tiag tiag. Yuav nto ntag lawm, thaum ib pliag nto saud no. Lub sij hawm no ib tab tom tuaj ces ntuj yuav poob sab ntuj tim no lawm, ces ntuj nyuam ib tsij zog ces peb ua siab ntev, peb mus na, peb mus txog saud mas zoo nkauj. Nej saib, ib tseem ua qab ib xav tias ib twb yog ob tug ntxov tshaj plaws, tiam sis ib tuaj txog twb muaj peb leeg tuaj ntej thiab. Nram no, kuv twb hais tsis zaum, kuv tias peb leeg xwb, tsis paub tsam tsawg leej, ntau tshaj saum no. Ces hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb nyob twj ywm no kuv ho nrog cov phooj ywg no sib tham me ntsis na, ho peb ho mus saib lawv thiab, rau lawv ho peb lo lus no na yom, ces peb li mam mus saib rau ntxiv na, saib lawv puas kam nrog peb hais lus thiab, nyob lawv tsis ntshai peb kam. Nyob zoo, nej yog Hmoob los tsis yog na? Hais lus mas, hais lus mas, tsis kam lawm, ob tug kwv tig pem no thaij duab nrog peb tham peb lo lus yom. Nyob zoo os, nyob zoo os. Peb hais peb lo lus xwb tsis ua cas os, nyob zoo. Neb nyob qhov twg tuaj thiab neb npe hu li cas, neb puas qhia tau me ntsis rau peb paub, neb nyob ntawm no xwb los nyob qhov twg? Koj lub npe cas no kwv? Tsis muaj npe. Tsis muaj npe. Os, tsis txaj muag no peb hais kom sawv daws paub, lwm hnub hais muaj neeg tig tuaj txog teb chaws no los ho paub xwb. Qhia lub npe mas. Cov me nyuam ntxhais Hmoob no ces lawv txaj muag dhau lawm. Ntawm no yog ib qhov chaw zoo nkauj heev na. Yog tias peb tuaj txog no ces peb zaum kiag ntawm no, peb zaum kiag no ntsia mus ces pom huab nyob sab ntuj tim ub na, zoo nkauj tshaj plaws tsoom phooj ywg, peb saib na, zoo nkauj heev. Tiam sis lawv yog cov me nyuam tub hluas xwb ces lawv tseem ntshai ntshai, lawv tsis kam qhia lawv tus npe thiab, lawv khiav tas tim no. Lawv khiav, kuv nyuam qhuav hais nug npe ces lawv twb khiav tawm sab tim no lawm, lawv tseem ceev tshaj thiab tsis ua cas. Lwm zaug peb mam li ho sib nug ces lawv tsis muaj npe no ces tias lawv muaj ces lawv tsis kam qhia xwb. Zoo nkauj heev, thaj tsam no zoo nkauj heev, zoo nkauj heev. Theem no yog theem nyob qe zos na, theem siab tseem nyob saud os, tab sis peb mam mam mus saib theem ua zug. Zoo nkauj heev phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg tuaj txog teb chaws Xa Pa, cov nyob txog teb chaws tsis hais nyob teb chaws Amelikas, Fab Kis, Canada, Australia, txhua lub teb chaws na, Phab Mab teb, fam tseeb nej cov nyob Phab Mab nej tsis los na, nej tsum los thiab os, nej tsis los nej tsis paub peb. Ces nej los txog teb chaws no ces nej hais kuv na, nej hais kuv, kuv coj peb los saib ua si na. Nim no teb chaws Nyab Laj ces peb kuj muaj tej thaj tsam. Cov no yog peb cov phooj ywg Hmoob sawv daws ua na, cov no tsis yog Nyab Laj thiab Suav thiab lwm haiv neeg tuaj ua lawm, qhov no mas yog Hmoob ua tiag tiag na. Yog Hmoob tiag ntawd na, zoo nkauj heev thiab. Tej pob zeb pob rua no mas yus ua zoo saib yog li ntawm no na. Nej ntsia na, ntawm no mas nws zoo nkauj heev. Yog hais tias hauv no yog ib lub roob siab tshaj plaws na, hauv no pob zeb no yog ib lub twv zeb. Yog hais tias thaum peb tuaj txog cov phooj ywg sawv daws tsis thaiv li no no mas peb plam taw na, plam taw ces ntshe yuav sab peb os. Yog li ntawd mas cov phooj ywg lawv kuj ua, yog hais tias txaus cai heev xwb no. Nej saib os, nej saib no hauv na, nej saib no hauv, hauv no hauv mas yeej tob na, no yeej hauv yeej tob tiam sis cov phooj ywg twb muab cov lag hlau thaiv tas li no lawm, thaiv tas li no. Ces txawm tias koj tuaj koj plam taw no los koj poob tsis tau hauv na, muaj qhov no thaiv. Tiam sis peb tuaj ces peb sawv daws yuav tau xyuam xim thiab ceev faj xwb. Ces yeej muaj chaw ua si rau peb sawv daws. Zoo nkauj heev, txoj kev puas tab ib tuaj nyob hauv na, tam sim no tab tom muaj ob leeg peb leeg ncig tuaj thiab na. Tiam sis wb yog tuaj ua qab zog lawm, ib xav tias wb yog ob tug ua ntej, tuaj txog tseem muaj cov tuaj ua ntej tag lawm. No na, hauv no mas siab os, siab na, no yog lub roob, lub roob hu cas no? Pab yog lub roob no nej hu cas no? Lub roob no ces yog cov laus thaum mas lawv hu tias roob tshuaj ntuag no. Tshuaj ntuag no los? Thaum ub li cas keeb kwm koj piav me ntsis rau peb thiaj paub yom. Keeb kwm mas kuv tsis paub tab sis lub yam lub tsua thaj tsam no mas lawv tias, lawv pheej ua tshuaj ntuag nyob ntawm no, lub qab tsuas nyob rau tom hauv lawm. Nyob tom hauv puas yog? Ib pliag ib mam mus saib yom. Ces lawv tus tshuaj ntuag, lawv roob tshuaj ntuag no, lub pob tsuas no mas lawv tias pob tsuas liab no. Pob tsuas liab no, pob tsuas liab no yog thaum ub muaj liab nyob los li cas? Thaum muaj liab nyob, muaj liab nyob thiab. Rov qab nram hauv no muaj lub qhov tsua, hauv no los puas yog? Ya tom hauv puas yog? Hauv muaj lub qhov tsua na, thaum lub roob no mas thaum hu pob tsuas liab no na, pob tsuas liab thiab hu liab tsis pob tsuas los sis roob tshuaj ntuag no na. Vim tias thaum ub peb Hmoob los saum teb los ces ntshe thaum ub cov laug ntshe saum no zoo zoo nyob ntshe lawv pheej tuaj saum no. Rooj ntxuav peb tsis paub li cas tab sis keeb kwm ces ntshe yeej muaj lawm os, yeej muaj lawm ces zoo li no na. Ho no pob tsuas liab, vim yog thaum liab nyob saum no thiaj muaj xeeb muaj keeb kwm los na. Ces no na, no zoo heev os, nej saib na, yog peb yuav mus na, hauv no lub zos na, tus tswv tsev lossis tus phooj ywg uas wb tuaj na lub tsev yog hauv no na, peb plaub lub tsev loj loj hauv no na, lub uas seem nqis taug roob na. Qhov tsheb pib nce tuaj ces tuaj nrad tuaj lawm os, tiam sis tsis tau na. Nej saib txoj kev tsheb loj tim no na, tuaj tim no tuaj ces tuaj ces txog hauv no ces peb nce tuaj na, peb nce tuaj hauv no ces los lub zog ces txog kiag ntua txoj kev tsheb loj no ces yeej muaj kev me nce taw tuaj los thiab tsheb maiv, tab sis cov mus tus xais na, peb hu tias mus tus xais, yeej tuaj txog ze ze pem hauv no lawm. Mus tus xais yeej tuaj na, yeej tuaj txog na, nej saib na, tuaj ces tuaj txog no, tuaj txog hauv no na, kiag tim hauv no xwb. Yog li ntawd ces peb ntawm nej twb pom nej tam sim no ces kiag txog ntua tim hauv no ces hauv no yeej ua si ces lawv tsis pub mus tus xais tuaj lawm, tuaj tag xwb. No ces kuv tso peb ntsib mus saib na, mus no saum, rov qab mus saum no na. No ib pab me nyuam ntxhais Hmoob, xyov ces muaj tib tug puas yog Hmoob thiab, zoo li puas tab kuv nrog tham tsis paub hais lus Hmoob xwb, xyov puas yog thiab, ntshe ho tsis yog thiab. Ntawm no.